Bapak, Ibu, dan hadirin yang saya hormati, baiklah, kita memasuki acara inti, resepsi pernikahan Saudara Farah Amri dan Garcia Gasel Eka Praditya Junar SE dengan membaca basmalah. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibawakan oleh Saudari Supriyanti. Dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Harrama zina wa hallala nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Wa qala aidan, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Sadaqallahul azim. Papuangeng malebbiku yang saya hormati, tokoh masyarakat, pemangku adat, pemangku syarat, terlebih khusus alena tomatoakki pengantara'na botting oroanewe pole Sengkang, tetapi rasa-rasanya to Kallong mato. Jadi, alhamdulillah, selanjutnya yang kami hormati tomatoakku iya maneng yang ke hadere ri lalenna iye barugae, makkotoparo ri saliwenna barugae. Mamagi-magi insyaallah angengkengetta ri lalenna iye onrongnge, sabbi madecengngi duae anakta iye essoe insyaallah, papole barakka nennia nawarekki agi engke mancaji pada yaddennuangngi maneng, insyaallah iye duae anakki ripatedalleki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga sakinah mawaddatan warahmah. Jamaah walimatul urs yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, tadampengka, bicara mi kuwinru, sengera kepatenangi, ada pada laga kupurennu, mauni mallimbang ri maje, mauni manu temmappinra, narekko tania watanna duae anakki siruntu, tennakkulle sewuddaninna. Pagangkanna biasa ringkalinga napoada tomatoatta makkadae, botting paru baru-baru elo, elo pappoji mole-mole rakko, antara loe dan e, kampasunna sumange'e. Onno sumange'na metto, narekko to botting paru, to melo doakki makkada tennapodo bosi matu kondi gasel. Nah, jadi mudah-mudahan bosi matu kondi nasaba bolana kita botting makkunraie bola seng, jadi mamagi-magi ro. Nah, tomatoa malebbiki jamaah walimatul urs yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti yang kita saksikan bersama, iyana yasengnge produk lokal tetapi rasa luar negeri. Jadi ku melo itangnga-tangnga botting oroanewe, ai, asalinna magaretta, magallo, bertanggung jawab, burane anak tauwe. Magi wakkada burane, materru mewa sisseng anakna Pak Amri, tetapi materru tu pubene. Nasaba mabiasa toje tu, engka uroane, materru mi mewa sisseng makkunraie, materru mi mewai gande kiri kanan makkunraie, naikia dena materru tukku-tukku madeceng mewa siruntu tomatoanna. Jadi alhamdulillah, narekko melo ritu makkunraie, asalinna to, macantik to, appada samana wita, appada puri ingatna. Jadi alhamdulillah, jadi narekko kallolo magaretta siruntu anak dara macantik, insyaallah mamagi-magi naberengi Puang Allah Ta'ala wija-wija masoala nennia saleha, dan yang selanjutnya mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala allibinengenna. Jamaah walimatul urs yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang saya ingin sampaikan lao ri anakki, sebagai papparingerang, nasaba narekko melo mani ipangajari, dena nacocok ipangajari nasaba temapaham manenna, madewasa ni. Jadi melo mani iparingerangi, nasaba memang iya riasengnge apparingerangeng, nasaba idi rupa tauwe onroanna riasengnge atassalangeng, atakkalupangeng, jagangkang botting maloloe, botting macoe lagi mabiasa takkalupa. Narekko mita anu masalah, nade naringerang. Jadi makanya kemudian saya ingin sampaikan kepada dua anakki, makkeda makkukkoe nae, silemenengenna tu, jolo kan jo Gasel, Gasel. Agatta sebelitta. Agatta, niger sebelitta. Ko beneta, ai bahaya Gasel, mantap nih Gasel. Pa'na wettunna mappinri di tauwe, napodakka, kadaka mago di mamako Gasel, makkeda, tegakka nasa Pak nih, tegakka, masilakka. Jadi alhamdulillah, pajini masila Gasel, benena nagarena. Iya lo wettunna itu ya parah, parah. Nigero nak, sedepita. Wah, suamina. Wah, alhamdulillah. Wah, mario-rio bakki ji sedding mite ko engka kallolo sibawa dara malolompo umuru nakkada suamiku, istriku. Manrasa iyaro macua-cua de'pa nabbene, manrasa to iyaro macua-cua de'pa nalaki. Jadi mammagi-magi insyaallah, tu marila doang maneng, mammagi-magi hadiranta iya maneng iye, tabbukka maneng perekkusenna welang-pelangnge, iyaro matengnge-tengnge e botting, matengnge-tengnge e mabbene, matengnge-tengnge e malakkai. Mudah-mudahan iye ruangangnge saba nasabari nasiruntu iyaro jodona. Jadi mudah-mudahan insyaallah. Jadi Gasel, wapparingngerangi nak ro idi makkeda onnang itu sibawaki usabbiki, kita sudah melaksanakan yang namanya ijab kabul. Jadi purani tu bentuk penyerahan tanggung jawab tomatoanna Farah, bapakna sibawa indo'na lao ri idi. Jadi mappammula to onnangena setelah kita melaksanakan yang namanya ijab kabul, segala bentuk tanggung jawab mappammula cappa ajena lettu cappa gemme'na Farah, idi maneng maneng tu nak onroi. Artinya uppanna napasala iye amanae, nabbera tomatoanna Farah, idi tu namatu sokkonroengngi ri lino makkotoparo matu aresso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pagangkana wenni arawengnge, mabbicara-bicaraka tomatoanna i Farah, makkeda baja nak, narekko idi matu parengngerangi baja Gasel, engka eppa pappasenna tomatoanna i Farah nak. Pertama, napodakka wenni makkeda, podangngi naseng Gasel nak, tolong dia bahagiakan anakku. Jaji, iyatu nak, iyaro i Farah, mappammula tu ibu, laitampuki, rijajiangngi, maloppo lettu makkokkoe, ipiara-piara madeceng tu, ritungke-tungke madeceng tu nak, i Farah ko tomatoanna, ipanyameng-nyameng, ipabahagia. Jaji, tugasmu tu nak, Gasel, mappammula iya essoe lettu baja sipuppureng pakkaji sore kina, cintai istrimu, sayangi istrimu, bahagiakan istrimu. Aja na wettunnami asipoji-pojiki, canri-canriki, siganri-ganri kita poji. Apa mabiasa toji tu engka botting, engka tau, iyami nasipoji ro wettu engkana sipoji-poji, sicanring-canring. Agenna e matu siddi dua anana engka appona, mabiasa narekko lo jokka pasae benena makkeda meni, "Oh, limanno pangoji, mangoji lo pasae, alung aju kaya." Jadi aja mappakro. Nah, artinya apa yang kasih sayang yang engkau miliki sekarang, piara madecengi nak, rawat madecengi, pagangkana matti, sipuppura ko pakkaju sero. Jadi bahagiakan anaknya Pak Amri sibawa Ibu Juwaini. Jadi itu juga lupa, jadi bahagiakan ini apa pesan untuk tomatoanna Farah, tolong kasihi, sayangi, bahagiakan. Ya, pasang kami di batemu, aja na coko tomatoanna sibawa indokna, bahagiakan anakna. Ya, apa pekko-pekko caramu. Yang kedua, apa pesanna tomatoanna? Iyanaritu, masukkan anakku ke surganya Allah dan hindarkan anakku kepada nerakanya Allah. Jadi, tanggung jawabmu yang kedua, Gasel, patami suruga anakna Pak Amri sibawa Juwaini, tabelai pole ri nerakana Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi bimbing istrimu ke jalan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paggurui massempajang, nasaba menurut informasi wengkalingae, pole ko imanna Beteng Asrajang, asing atau burani. Ina ba masigi e, amo aga najama tappa jokka to masiga masigi e. Siruntu toi, apa ana wita toi ae Farah, iyana massalawa masigi e, nasalemana majamana najokka masigi e. Jadi sipappinreng ko na, jadi sipakenreng ko, pattuju laleng benemu ri surogana Puang Allah Ta'ala, pabelai ri pole nerakana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, pappasenna tomatoanna Farah, jangan kau sakiti badannya Farah dan hatinya Farah. Jadi aja nak mufaddiri watakkalena bainemu, oncok pasiha narekko perasaanna benemu. Uppanna musakiti watakkalena bainemu, perasaannya benemu sesungguhnya, taniatu bawa benemu peddiri atinna, taniatu bawa benemu peddiri watakkalena, naikia watakkalena tomatoanna, watakkalena ambo'na, watakkalena indo'na, nennia sininna watakkalena keluargana. Nah, jadi waparengngerangi Gasel, baja sangadie, baja ajakkiamenna sisalapahakko, engka cedde permasalahan, aja lalo sekali-kali iyero limammu matappai watakkalena bainemu. Nasaba detu gaga angke'na iyaro oroanewe, narekko engka oroane malalo lima akko benena. Iyaro pale risesengi idi oroane narekko macai laddekki akko baineta, narekko de tulle salai bolae, gasa inge bawanni, inge natapakengngi gasai. Narekko inge tapakengngi gasai beneta, insya Allah de tutu namacai agama. Nah, jadi sekali lagi na wapparengngerangekki di Gasel, anrikku Gasel, bae singadiena engka kammana assisala patujummu. De muassitujui gau pangkakenna i Fara, billauina aja lalo mupatappai lima bainemu, aja lalo. Haram hukumnya idi burane ipatappai lima makkunretta. Nasaba mage, aga najana kalellenna, narekko misalnya elei ipatappai lima, tangasso napanreki wenni ilusereng, kira-kira niga na ilusereng? Nah, jadi mappakkoro na, Gasel, aja lalo mupeddiri atinna nennia watakkalena baineta. Terakhir, pappasenna tomatoanna Fara, makkeda uppanna bayi sanganie Gasel, na iya assipoji-pojingemmue, pakkadanna laona ada, de'na muassitujui i Fara, de'na mupojiwi i Fara, perladuanna tomatoanna i Fara makkeda, palisu madecengngi anakku. Nasaba mabiasa totu, Pak, Bu, iyaro oroanewe, iyami namakessing lao ri makkunraie, lao ri tomatoanna makkunraie, narekko melo napoji-poji, melo napubene. Padangkanna matu narekko naceccani, engka nalaingnge, napalesso bammani tengnga laleng. Jadi bae sangania, tapi mudah-mudahan nasaba perladuatta manengnge, degaga kejadian ro. Tapi niga namissengngi bae sangania narekko mucecce-cecce pale'na benemu na, palisu madecengngi lao ri kedua pajajianna, pada toha batemu tuppu-tuppu madeceng ri wettu engkamu melo pubenei wi Fara. Jamaah walimatul urus yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, lao ri anrikki Fara, wapparengngerang totuna, makkeda makkukue, engkani tu passellena tomatoammu, kedua pajajiammu, iya engkae kutu tanggung jawabki ko esso wenni, iyanaritu Dek Gaselta, Kak Gaselta. Nah, jadi engka tu na selleki tanggung jawabki. Jadi kalau engka masalahta, engka keluhanta, ada yang kita inginkan, koni Detta Gasel melakukan yang namanya keluh kesah. Makkeda Dek Gasel, meloka misalnya melli baju baru, meloka ibuareng bola baru, meloka yelliang oto baru. Jadi koni Dek Gaselta monro millauna, aja na to matoatta millauna. Nasaba engkani yaseng pelimpahan tanggung jawab. Selanjutnya, wapparengngerangeng lao ri anrikki Fara, makkukkuenae tungke-tungke madecengngi lakketta. Nasaba iya kedi oroanewe, dettoji tu natamawatang makkita kiri kanang narekko makessing mato ku bolae. Artinya, narekko makessing ku bolae, iya matoto ku bolae nonroi. Narekko makessingngi tawangenna, lalengenna, tungke-tungkengenna, insya Allah tette'i idi oroane punnai kessing passingereng. Artinya, narekko mappigau'i bali bolae, tette matokki lisu ri bolae manre saba magai, nasaba makessing jampangenna baineta. Yang kedua, pappasekku Fara, jaga laloi na auratta sibawa pacantikiwi aleta. Nah, jadi senantiasa menjaga aurat, nennia senantiasa mempercantik diri. Nasaba mabiasa toji ita, Pak, Bu, mabiasa tapi de toga ko kalola, atau di Belanda. Mabiasa ladde ita ero di makkunraie. Iyami namawatang maccantik, maggaya, narekko engka appigaureng. Akkalamanna matu, depa napura massalawa masigi'e, natelepongngi pammekke, suro mekkekiwi, pagangkanna de nasempajang subuh, de nasempajang loro, de nasempajang assara, mangaribi si matu, melo si engka mabbarasanji bottingnge, loro issa, subuh. Artinya patuju bammana je, cantikna, gayana, nalupeni massempajangnge, lisu matu ko bolana, engkani lakkenna melo mewa siliureng, de nagaga matekko, matinroni. Artinya aga iye maknana yang saya katakan, Fara, acantik ko nak, narekko saliweng ko bola, tapi aja na cau cantik, umpacantik alemu narekko akko ko laleng bola, oncup pasi ya, narekko ko kamara'e. Nah, jadi hargai apa yang telah menjadi amanahnya yang diberikan oleh orang tuanya Gasel kepada Farah. Selanjutnya, melo apparingerrangeng paling terakhir lao ri duae anrikku, makkeda, insya Allah, matu konituna nulle bunga itu. Pertama itu kapang, i Farah malletinro sibawa emma'na. Idi mana nasabari, Gasela. Iya ri Farah na, mappammula jaji lettu iya essoe, tuli silureng tu indo'na. Matu koni insya Allah dena silureng. Jadi matu na, narekko meloni pembukaan acara, uparingerangin apa kessingi, apa kessingi niatta. Jadi ammulangenna itu, Pak, siddi jama-jamang. Insya Allah, narekko makessingi niatta ri wettu mammulanna, mannennungeng tu matu mancaji barakka'na Puang Allah Ta'ala. Jadi matu na, wenniwi, narekko detto nagatu marukka tauwe, tamani ri kamara'e, sebelum ipammulai turnamengnge, ko weddingngi na, melo doakka, melo turukka ki dia dua, ansepajang sunnaki dua rakaat jolo. Jadi Gasel imang, Farah makmum. Jadi sunnaki na, narekko puraki matu massempajang sunna, elo doangngi ko Puang Allah Ta'ala, aga melo tillau. Insya Allah, nasaba barakka'na yasengnge sempajang berjamaah sibawa beneta ri wettu mammulanna, aga tellau insya Allah, insya Allah nawarekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, selanjutnya, narekko meloni matu nak mendarat, nah, jadi bermula mendarat matu, jadi ko weddingngi na assahadaki Gasel, sebab biasa ki engkalinga makkeda dua temmasra tellu temmallaiseng, nah, siddi temmallaiseng, nah, jadi itu nak jadi ko makkeda ko matu asyhadu alla ilaha illallah, sambungi Farah makkeda wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Insya Allah, iya tiasa dua temmasra siddi temmallaiseng. Pesukku sahada narekko dega salawa. Pesukku tu salawat narekko degaga sahada. Nah, jadi kessingenna, sebelum matu mattodokengngi juru passungkie, elo doa lalo kena makkeda, Allahumma jannibis syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Insya Allah, de tu nagaru-garuki setanna. Selanjutnya, malabba wapparingerrangeng na lao ri idi, maccamuki Gasel cemejunno na. Manji gunung, maccamuki ai. Aja mallupi tabana matu ku Google. Maciki na, Farah makkotona. Jadi, iye wapparingerrangeng ko idi tomatoakku e, apa-apa Gasel, nappa mui junior. Jadi, idi senior-senior e. Nasaba kadangkala sebenarnya, Pak Bu, hal-hal sepele sebenarnya maloppo ladde dosana itu narekko deni sesemi dulu. Nasaba magai. De na essa sininna pakkasiwiang sempajatta narekko puraki berhubungan, naika dena makessing yasengnge jammi junnutta. Nah, jadi jammi junnuki na narekko puraki berhubungan. Aga niatna narekko melo jammi junnu, makkedani bawang, nawaitul ghusla li raf'i hadasi akbari minal janabati fardan lillahi ta'ala. Nah, jadi kalau mabbicara junnu, dua mi tu bawang passarabujina, yang penting niatki, yang kedua nakenna manengi watakkaleta wae. Iyami tu bawang tu. Iyami tu bawang dua. Selanjutnya, bai sangadie, narekko takko pura ko berhubungan Gasel, engka tu biasa naseng tomatoatta makkeda, ko pura ko manre bissa-bissa matu pennimu. Jadi ini tu buranewe nonroina, ko gogo pangkokenna aja no pedaki kue. Tetapi meloki uparingerangi, siruntuki matu. Jadi ko puraki berhubunganna Gasel, pakessingi matu na bissana pennewe aja tasalai bawangngi. Nasaba mabbiasa tutu, Pak, burane narekko purai siruntu bainena, tappa melo miji matinro. Uppanna tamatinro narekko puraki berhubungan, na de tajenne, nagaru-garu maneng setang itu hubungatta. Yang kedua, Gasel, pura kamu ko berhubunganna, melo ko rencana maddobolo, ajjenne lalo ko jolona, ajjenne ko. Haram hukumnya itu, Pak Bu. Narekko meloki maddobolo, de tajjenne, areki makkeda, de tacemme junnu. Jadi, narekko misalnya tangebenni matu Gasel, mulawenniwi muale rakaat pertama, nengka ko rencanamu mala rakaat kedua, de mulle cemmewe nang, nulle kapang masiri-siriki nasaba mega mumpa ji keluargana beneta, ajjenne bawani, itu tu atau misseng, nasaba mungkin tu melo massempajang tahajud, ajjenneki, taniakaki makkeda, walai passelle cemme junnukku. Addobolo'ni, nasaba magi, Pak, paringerangki, lasa polena itu narekko maddoboloki, na de gaga jenne, iyaregi cemme pallawangenna. Makkeda magi, menurut penelitian, iyanatu biasa engka anak-anak rita nakenna riasengnge epilepsi. Sesse manuku jadi akkeda tutupi, Pak, Bu. Tamanna anrikku, Gasel, Para, baik sangadiena, melo berhubungan, pakessingi lalo paringerrammu. Aja musiacceccereng, aja gaga menggelli, aja gaga mapella. Nasaba uppanna mabiasa pencanana, Pak, Bu, rite, we, magaji anak-anak cemengkalinga. Ada ternyata tomatoanna napolei. Atau matoanna napolei, magaji anak-anak na desisa mettama paddissengeng kotana. Oh, ternyata tomatoanna napolei. Magaji anak-anak desisa gapu seteruna, ternyata tomatoanna napolei. Jadi, sekali lagi, paringerrangeng ko anrikku iya dua, sipamase-mase kina, ingerangi mana hakta, mana tanggung jawabta. Yang paling sangat terakhir saya ingin sampaikan, akkita kina lo yolo, lo monri, lo kanang, mamadai batena keluargata, keluargana orone, keluargana makkunraie, makkaresongekki, pessui keringatna, tenagana untuk sukseskangngi acarata pada sabbi madecekki. Jadi baik sangadie, narekko misalnya engka gau pangkauka de tasituju, jangan sekali-kali pernah terbersit di dalam ingatanta makkeda, meloka massarang, aja lalo. Ini tu sing assarangeng nappalaloang Puang Allah Ta'ala, naikia maladde nagelli Puang Allah Ta'ala sengnge assarangengnge. Makanya kemudian narekko to melo mabbene, ipakessingi memang ni pittena, kriteriana nappa ipubene, ipulakkai sengnge makkunrai. Paling sangat terakhir, papparingerrangeng lao ri tomatoakku, mammagi-magi insyaallah kehadiranta iye essoe, insyaallah uleng eppa, uleng lima, uduppaiki sipengeng akkoe bolae untuk sama-sama isabbi anatta hakikah, arega to mappintu to. Jadi uduppai memenni, nasaba onangnge ro wengkalinga nangnge bicaranna tomatoanna na makkeda ninga pakkarawa. Iyaro ja puji-pujie mega appoku, jadi Gasel, ronangnge na tomatoanna imur napaur napuji gere narekko mega appona. Jadi mammagi-magi insyaallah kehadiranta di tempat ini mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin demikian apa yang ingin saya sampaikan. Sebelum kita menutup acara ini, marilah kita bersama-sama berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah apa yang kita lakukan bernilai ibadah, berberkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Hayyu ya Qayyum, astaghisu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Berkahilah hubungan kedua anak kami. Mudah-mudahan ya Allah, kedua anak kami mendapatkan keluarga sakinah, mawaddatan warahmah. Ya Allah, berkahilah keluarga kedua anak kami, limpahkanlah rezeki yang berberkah serta berguna untuk dirinya dan keluarganya. Ya Allah, kabulkanlah doa kami, Allah. Mudah-mudahan insya Allah kedua anak kami mendapatkan anak yang saleh dan salehah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Waj'alna lil muttaqina imaman. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.